Kokorikoko, te moa oni ʻōpaʻi. E puta tei pāpaʻihia e Nicole Dupont, tāhōhoʻahia e Olivier Taurua, e neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. I te tuiraʻa pō, paʻipaʻi aʻe nei ʻo Kokorikoko te moa oni ʻōpaʻi. E tōtereʻō atu ra. Tōtereʻō! Tōtereʻō! E riri ihora Pāpā Moa. ʻA māmū na, e ara te taʻatoʻaraʻa o te ʻāua iā ʻoe. ʻAita ihora nō te tōtereʻō. Teie nei rā, ʻaita ʻo Kokorikoko i hinaʻaro faʻahou e taʻoto. Tē hinaʻaro nei ʻoia e haʻutiʻuti. E haere au e ori haere, manaʻo atu ra ʻoia. I niʻa i tōna ʻēʻa, fārerei atu ra ʻoia i te māʻa haʻari tei vareʻa i te taʻoto. Tē haere nei ʻoe i hea, e Kokorikoko? ʻAita ihora nō te haere e ori haere. Ara, ʻua tiʻa aʻena te tūtū māʻa. ʻAita ihora ʻo Kokorikoko e haere noa atu ra i tōna ʻēʻa. I mua atu, tē ara mai nei te hōʻē tupa rahi. Tē haere nei ʻoe i hea, e Kokorikoko? ʻAita ihora nō te haere e ori haere. Ara i te tūtū māʻa. ʻAita rā ʻo Kokorikoko i faʻaroʻo, e haere noa atu ra i tōna ʻēʻa. I roto i te uru haʻari, tē haʻamātaratara ra te hōʻē puaʻatoro i tōna mau uaua. E aha tā ʻoe ʻohipa i ʻō nei, e Kokorikoko? E ʻere i te mea maitaʻi. Ara, e ʻere te tūtū māʻa i te mea ātea roa. Teie nei rā, ʻaita ʻo Kokorikoko e haʻapaʻo noa aʻe. Inaha, tē tāpuni noa ra te tūtū māʻa e tāna tipi rahi i muri i te tahi tumu rāʻau. Haere atu ra ʻo Kokorikoko nā pihaʻi iho iāna. I reira, haru atu ra ʻoia iāna. E hutihuti ihora i tōna mau huruhuru moa. Auē hoʻi ʻo Kokorikoko iti ē, tē ʻite nei ʻoia i tōna mau huruhuru nehenehe i te maʻue noa ra. Ara mai nei ʻo Pāpā Moa. ʻAhiri, tei hea ʻo Kokorikoko? Haʻavitiviti atu ra i te piʻi i tōna mau hoa. E haere atu ra rātou e ʻimi i te moa oni ʻōpaʻi. ʻIte ʻoiʻoi atu ra rātou i te tūtū māʻa, e apu ihora iāna. Auē ia peʻapeʻa ē! Ora iho nei ʻo Kokorikoko, e ʻere rā i te mea maitaʻi. ʻAita tōna e huruhuru faʻahou, ʻua vai taha noa ʻoia. Nō reira e te mau hoa, ʻia fārerei noa atu ʻoutou i te hōʻē mahana i te hōʻē moa oni ʻōpaʻi e tōna pāreu, ʻeiaha e ʻimi, ʻo Kokorikoko. E taʻata fifi ānei te tūtū māʻa nō Kokorikoko? ʻĒ, e taʻata fifi te tūtū māʻa nō Kokorikoko, nō te mea tē hinaʻaro nei ʻōna e tunu iāna. ʻO vai tei aʻo atu iā Kokorikoko? ʻO tōna mau hoa tei aʻo atu iāna. Te māʻa haʻari, te tupa, e te puaʻatoro. Nō te aha e au ʻia aʻo iā Kokorikoko? E au ʻia aʻo iāna, nō te mea e moa oni ʻōpaʻi haʻapaʻo ʻore. ʻAita ānei ʻoe i faʻaroʻo ʻore aʻenei i te mau aʻoraʻa? E aha te ʻohipa i tupu? ʻA ʻāparau e tō ʻoe mau hoa. ʻO te puta ïa, Kokorikoko, te moa oni ʻōpaʻi, tei pāpaʻihia e Nicole Dupont, tāhōhoʻahia e Olivier Taurua, e neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni.